Nijang Karbi Anglong Phelangpi arong adung pini anerlo chitim along inut arta kijumhek Karbi a-osopi inut pangthek thekthe kengsang amonit along kekapdunji pu ahut rong arat atum kenepdunlong abirta KAT News asahem along birta nangle. Birta kelong pen pherangke atum tongsekot pen adim along an paledunsi karjupon ahut a-osopi pen kachethanpon ateng ke Nijang Karbi Anglong Torte Langso arong asor. Lapen kekapdun lin apinso ke Lanka asor. Amen Chandan Rai pusi chethan. এজনী ছোৱালী ক'ৰ পৰা আনিছা তুমি? সেইটো নিজে কৈ আছে না, বিশ্বাস কৰা নাই। ভাবি আছো মই পলাই লৈ আহিছো। মই আহিছো কামাখ্যা ঘৰত। কামাখ্যা যে বিহাৰী কামাখ্যা আছে, যেনেকুৱা যে গাঁৱৰ মানুহ আছে যে, বিহাৰী, তাৰ ঘৰত আহিছো। পইচা ল'বলৈ। তে সেয়া ঘৰত নাই। তে এইফালে মই আহিছো, আহি কিনে গা ধুই যাম ঘৰত। পানী খাইছো। এইটো মোক কৈ দিছে, উল্টা উল্টা ভাবি। তই কেনেকৈ তাইক দেখা পালে প্ৰথমতে? কেনেকে চিনি পাইছ? সিহঁতৰ মা চব্জি বেচে তো বজাৰত আহি কিনে বুধবাৰ বুধবাৰ। তই বোলে ভাল পাওঁ, তই ভাল পাওঁ বোলে? আগৰ পৰা চলি আছে পুৰা, তাৰ মা, মই মিছা হয়, তোমাৰ নামটো কি? হা? Sitame ko-an ahok lone birta ketokbom apor ahut klardak pen chiniponpelang. Non amat raikom asaikhi atum banghini aphan ta Kheroni Police Station along an pondetlong. Non apor ahut pirthe adang along monit keheno ke-ongpik ajok penang an arta kijum a-osopimar atum ason ason akesung phoponbom tanglo. Lason apor ahut Karbi Anglong along tame arnivang ta arjudunlong osomar kevir. Pangthek thekthe amonit atum along so-arlo atum kekapdun, drugs kecho lapen hor kejun pen police arideng kachingnang lapuson atomon nangle tanglo. Lasi pherangke atum pen Karbi Anglong arat atum aphan kachiningri, ilitum asomar aphan kachelangdun pameji lapen kapare pame nangji akenangsot. গম পাইছোঁ মানে। আগে সোপাধৰা বুলি তো এতিয়া নহয়। সোপাধৰা বুলি তেওঁলোকক ধৰিছে, কিন্তু তেওঁৰ ছোৱালীজনীৰ পৰা জনা মতেতো তেওঁলোকে দুইজনে ভাল পাই পলাই গৈছিলে। বয়স কিমান মান হ'ব? ছোৱালীজনীৰ বয়স হৈছে 18 বছৰ আৰু ল'ৰাজনৰ বয়স হৈছে 25 বছৰ। Bangso a-osopi nanglihem pen kaju tu. Chinine. Alam abangke pini bojar arni mati. Amat to dak apai atum pen bojar dunlo. Amat bojar dunde pen ne bang ta hem damphitlo. Latum aphan hormu thondet pen hedi. Ne hem damphitlo. Hadak pen vangdet 12 1 baji dolo ne vangthu bojar hai. Anke laso ahut hala kongya raki bidi mati. Aphan ta vandetlo amat. Laso aphi ke nalo, he, sopi aphan si rilo he, Ranjit aphan. Konatlo damji. Dak bojar si duk kolam he. La-an chot. Konat arong lo, nangtum arong? Torte pa. Torte pa. Nangli sopi ko-an bak arta doji? Arta abang ne puthek. Apai abang si puthek. Nanglitum labangso oso pamon itum arjulo aphrang si aning achedok lason do dam, lasi nanglitum aphrang pen chinidunde ma lahai alam? Chinidunde. Bang kopi pilone bang phone pen si chingki, mate itum ke phone avedet. Mane phone pen chingkidun ma bini lahai bang chinidunde. La-an chot. Nangli sopi aklengsi lo ma? Aklengsi abang. Pi kopilo amen ke? Rani. Rani kopilo? Rongpi. Nangli ke asarvai ko? Kalang. Labangso a-osomar atum abangke la banghini, inut abangke Karbipi, lapen inut abangke bang akhei. Amatsi nelitum dak neli hem athengno along dukan do, laso dukan athengno along pu Bogorighat a-road pensi banghini vangchomchom ma langdunlo daklo, amatsi arjulo, arju pen amatsi arloso abang nangchethaklo, netum ining kachedok, ining kachehang pu. Lasi arong amen arjulo, Torte Apam pusi nangthanlo, pinso aphan abangke Jengkha si kam keklem, ehem binong abangke Longka pusi nangthan. Amatsi alanglitum abang aphan abangke arju pemelo, arloso abang cheraipik, pinso abangke nephan lasonsi nang bondai loksi nangkipu pu alamsi pu, amat ladak chetontedet. Amatsi nelitum thangdun cheklo. Amat lasi non dokave rat atum abang ta arjubomlang. Pen areng ahut ta peso ponlo penang ke setame neli dak neli rong abangke lason mo ephrang jongsi sona kaheno kethek-un long pulote nelitum ta langdun dingde, lapen non abangke sorkar aron pen pangchap nang pusi nelitum abangke non dak Phelangpi Bey arong, rong asar malo neli, lasi thana inform pi-etlo, amatsi thana asor si non pon-ikpo. Latum arta ko-an lo? Arta nangchethan abangke arloso oso abangke ningkan 18 pusi nangchethan, sitame ahokpet halaso ID penene lahai ta hanglo, lahai ta ave, pinso aphan ta arjulo lata ave pusi chethan. Nangpiso dolo ma puta pinso aphan ta arjulo, lata nepiso avelang pusi chethan. Seta ahok lone nahok lone neli lahai abangke chinidunde. Dak theklok si nelitum nepun cheklo. La-an cholo.